sôn, ynddo fe? A mae yna wahanol fathau ohonyn nhw i gael. Os na di ddal hwnna. Iawn. Dwi yn hoff ohonyn nhw, mae'n iawn. Ond o beth bach ti hwnt o annwyl, nawr te, mae dwy ddi. Ie, wel, y gwaniaeth rhwng rhain ydy, mae yna un fenw ac un gwrw. So, chi byth yn gallu dangos hon mewn sioe, mae'n llawn blew coch, a ni'n defnyddio'r hyn i fagu, ynddo fe. Wedyn, yr hyn ni'n disgwyl amdano fe ydy clustia mor fawr ag sy'n bosibl, y llyged mor fawr ag sy'n bosibl, dim gwddwg sylwa. Dim gwddwg? Dim gwddwg. Pan ti'n edrych na ddylai'r pen fod yn mynd nôl mewn i'r corff, a gymaint o lead ag sy'n bosibl rhwng y llyged. A gysgwydd fawr hefyd. Ni wy'n fagu yw hon, dwi'n mynd dangos bant cystal o hynny. A mae yna, os ydy dyfus dros fanna, mae yna dwmpin yna. Pam? Wel, i ni eisiau ysgwydd mor fawr ag sy'n bosibl, mae'n dangos y mochyn bant mewn sioe, ynddo fe. Ond hwn ydy'r pencampwr? Mae hwnna'n dyn dda iawn. Nillodd hwnna Doncaster y sioe fawr i ni'n mynd i ddim i Sion. Nawr a Llundain, sioe fawr arall mis Hydref dwytha hefyd. O, wara teg. A mae'r sioe yma yn Doncaster yn cyfateb i crefft? Ydy. Os dwi wedi'n ennill yn Doncaster, mae wrth i fod. Ti eisiau fi gymryd hwnna? Ie, iawn. Felly, mae'r moch bach yma'n cael ei dangos mewn sioe pa mor aml? Fe allan i fynd i sioe bobl sarn os ni'n dymuno, ond fe ond i ni yma'n gwneud ni'n berniadu mwy erbyn hyn. Mae'n fel Steddfota, gweud y gwir. Odi, mae'n mynd dan grondin ag i wadin. Yn union fel Steddfota. Ie, wir. Pa mor bell byddwch chi'n mynd? A pa mor aml? Byddwch chi'n bersonol? Byddwn ni'n dangos ar y mwyaf erbyn hyn 2 waith y mis. A mynd mor bell a Caerwrangon, Bryste. Dyna'r daith arferol. A beth i chi'n ennill wedyn ni? Wel, diw'r arian ddim werth siarad amdano fe, y fraint sy'n bwysicach na hynny. Ac yn enelu wedyn, ar beth ni'n galw'n championships, mae yna un yn y fanna. Dalmatian yn enillodd hwnna, a gyda'r clwb arbennig yna, dyna'r unig Dalmatian eriod mewn hanes sydd wedi gofrestru fel champion. Na i ddangos y Dalmatians, ti, ia? Ie. Wel, mae'r pethau na i gyd, y rhibanau na i gyd, wrth gwrs, rheina sy'n cael ei ennill mewn sioe bach o disadwn, fath o beth, a wedyn ni, y dystysgrif na, ie? Ie. Mae'r rhaid ennill 5 sioe fawr i gael tysysgrif fel yna, dan feirniad arbennig. Iawn. Wedyn, dyma'r Dalmatians, na i di ddal hwnna. A dwi'n annwyl. Mae hwnna'n un da, a wedi dod o enghraifft o un sydd ddim cystal. Neu di, os na i ddal hwnna te camera, mae'r spots yn dangos i fyny ar y cefn. O, dwi'n hapus iawn. Gath yn gyda mewn, mae'r band wedi hala ofan o'n nhw. A wedyn hwnna, wrth gwrs, mae'r di yn rhedeg, fes rhywun wedi colli pot paint arno fe. Odi. Dyma hwnna cystal. Felly mae'r sbotiau yma'n dangos... Mae'r sbotiau yn bwysig iawn. Ond wrth gwrs, tasa'r rhain yn wryw a benyw, byddwn ni ddim yn magu nhw i'w gilydd. Mae bein ni'n galw'n defective gene. A byddai'r babis yn cael ei geni heb lyged, heb ddannedd. Wedyn mae'r rhain yn cael ei magu i'r ei di. A pan mae'r ei bach yn cael ei geni, os oes 4 yn cael ei geni, mae yna 2 Dalmatian a 2 ddi fel arfer. Ond wrth gwrs, os ti'n magu 2 ddi dy gilydd, dim ond rhai di sy'n cael ei geni. Mae'n gymleth iawn wir. Mae'n gymleth, yndi? Os allwn ni ddod i'r rhain yn ôl? Na, faint yw rhywbeth fel hyn yn gosti i brynu? Wel, rhain wedi dod heddi, sy'n ni... Elinor, ti'n halo fan am ti? Rhain ni wedi dod heddi, byddwn ni ddim yn gwerthu rhain am unrhyw arian, wrth gwrs. Ond byddai modd prynu un siew eitha teidi am 50 pint ar y mwyaf. Dyw'r prisiau ddim wedi newid mewn 20 mlynedd yn wahanol i bethau fel budgies a phethau fel yna. Ond i chi'n bridio, a i bwy i chi'n gwerthu wedyn ni? Wel, mae'r rhain ni'n magu yn mynd dros y wlad i gyd, yn fe. I ni ddim yn gofod ysbysebu erbyn hyn, ni'n gwneud enw thydau ni hynny. Mae pobl yn dod ato ni yn hytrach na bod ni'n mynd atyn nhw. Mae yna fath newydd ni wedi dod mewn. Ond bridio i frydwyr eraill i chi? Ie, fel arfer, ie. O, meddyn nhw'n licio hwnna. Hynny di, mae modd i chi fagu'n rhy agos, a mae angen bein ni'n galw'n outcross, nhw'n cael rhywbeth o wad arall. Mae hwn yn fath newydd, os na di ddim o cot hwnna. Ie. Mae'r ein ond i bod yn y wlad ers rhyw flwyddyn. Na, mae'r hyn wedi costio 1,000 o bunnau i ddod mewn i'r wlad, dim ond am 5 ohonyn nhw. Gathon ni'r moch am ddim, ond oedd rhaid talu am yr awyren, talu'r 1,000 am edrych dros nhw cyn iddyn nhw ddod. Ac wrth gwrs, oherwydd rabies, mae'r rhaid yn efo mewn quarantine am 6 mis wedi cyrraedd. Os e wir? A hynny oedd yn costio'r arian i ni. Beth, un sidan yw honni, e? Sidan, ie. Dyna yw enw'r bryd newydd, sidan. Bod mewn quarantine am 6 mis, beth ydi oes moch chi'n cwta fel un? Mae'r rhain sy'n cael ei dangos yr ei dîm, a byddwn ni ddim yn disgwyl i'r ein gyrraedd dros 2 blwydd oed. Na fydde chi? Mae yna un adre sydd yn 8 mlwydd oed, ond mae hwnnw'n anarferol iawn. Odi, ni'n mynd yn un mawr wedyn ni? Wel, dyn nhw ddim yn mynd yn fwy o seis ar ôl rhyw 2 blwydd a hanner. Dyna ti. Mae yna un fawr fan hyn. Hwn yn fryd arall eto. Ie. Di hwn ddim yn sgleinion. Mae fel rhyw groes o, bellewyd, mat coconut. Ie. A dreinog, ydw e? Ydy. Rex yw'r bryd yma. A gen i eisiau'r got i fod mor coconutaidd os ti eisiau, a phosibl. O, di we'n beth. A mae'r got i fod i aros i fyny'n wastad dros y corff i gyd. Mae'r rhain yn amlwg yn gyfarwydd a cael ei trafod, yn Wel, mae'r rhaid ti wedi gweld nawr yn gyfarwydd a cael ei dangos, yn fe. Ar wahan i'r un oedd yn gwychian. Ie. Sydd ddim wedi cael ei thrafod lyw lawer iawn.
Nawr te, mae'r rhain I gyd yn bedigris. Odyn. Ond mae yna un myna dwi di dwlu arno fe. Mae rai fi gyfadde. Wel, fyddes I a un mwngrel. Sydd yn fwngrel pyr ac yn werth dim byd I neb, ond bydde pawb yn syrthio mewn cariad y fe. O, diw e, Bert. Beth sydd yn cynhyrchu rhywbeth fel hyn? O, ni'n rhoi'r lliwiau mae I gyd at ei gilydd, ynddo fe, a bydde fe'n cynhyrchu unrhyw beth ar wyneb deiar. Pa mor aml maen nhw'n epilio? Maen nhw'n cario I babis yn eitha hir a dweud y gwir. Mae 70 diwrnod sydd yn hir iawn am ynni fel bach. A dyn nhw ddim mor barod I fagu yn y geia fel mae rhywbeth fel cwningod yn magu. Nawr, I chi'n gwybod chi'n gwerthu, fyddwch chi'n gwerthu I labordau a phobl sydd yn arbrofi? Na. Ychydig iawn o bobl sydd yn dangos anifeiliau bydde'n barod I werthu nhw I labordau. Mae hwn yn un nhw eisiau dangos. Dyma siŵr o fod bellach y bryd mwyaf prin yn y wlad. Saffron I ni'n galw'r rhain. Oherwydd bod lliw y llyged yn binc, mae hynny'n I gwneud nhw'n bryn iawn. A rhyw ddau ohono ni ar ôl yn y wlad sydd yn magu nhw, a dim ond rhyw 6 ohonyn nhw sydd gyda ni. Mae fel rhyw albino a dweud y gwir, ynddo fe? Mae'n hawdd I magu nhw y lliw yna gyda llyged tywyll, ond ddim mor hawdd I magu nhw y llyged golen nhw. Faint mae'n costi'r wythnos I gadw'r hyn I gyd? Yr wythnos, wel, weithio mas, mae'n costio rhyw 85 y mis I ni yn y geia. Ond I chi ddim ar golled? O, na. Siôn Alun, diolch yn fawr iawn I chi. Rwch yn hynod. Diolch yn fawr.